Tiprasa no thanca khai ti dulani bagai je khokjak tiprasa rang ni thani tiprasa thanca khaine nei NRC sanjak Bharatborshoni bisingo chini Tripura bo NRC nango chini Tripura bo phatar hani borok khabjak tongo abrokno chung naikoloi naicomoi borokno chini Tripurani nokhori rohna nangnai hini bo salsa chini Tripura sarno no thokaiye jaga jaga kormachari committee rok swnamrwoi jaga jaga buri botol rok swnamrwoi bong thini rang rok kwbang talangai thangjak erpore bo Delhi o thangai bosta rok kanrwoi NRC nango hini Supreme Court rok case rok khairika chini Tripura sarno lasme sija khainai bosta rok kanrwoi Delhi jontor montor rok bererika aboni oro tabuk tamu khabono sartok loop bo aro Tripura sarno bosta kanrwai poreno kubangma ongko rejak khana BJP rok bai sombok National Party rok bai aboni ulokhani thang nuk khabono BJP se joining kha tabukai tamni sabapati pubo BJP bo nke ei boje chini buba grano kok borok mai hani sabo boje kok borok saboi Bangladeshi go back hne se tabukai o Bangladesh ne se welcome huni kbagina kha o Bangladeshi ni mukhyamantri tabuk chini Tripura jiwo प्राक्तन मुख्यमंत्री बनोसे बो सालजाक बो बेखनि सामानि बनोसे ताबुक बो कबागै बबाइसे ताबुक कायसा पार्टीओ अंगै दंखा बसे चिनि बुबाग्रानो कक बरक माया हनै सानाय नों कक बरक माननाय खे ताबुक बाहायकै बुनि कक बरक माया बरक बाय नों गदालिनाय पार्टी कायसा खाय दंगाबा नों जुदि नो सय त्रिपुरासा हामजाकनाय त्रिपुरा हानो चिनि शासन खायनाय हिंकाय नों ताबुक तामनि बुनि शासनो तं आंगाबोनो साना नायो chini o madam PK ni tola yakung tola hakrei botak BJP o thangai uro kisau security mantika rang puisa mantika gari mantika asik baina botak kotor bini logi o jonok krei borok krei bini logi o shunyo botak ar bahano netaya netriteya bo 0% tongo bo jaga jaga thangi nai chin Tripura sarno board chanmaya meeting khaimanya je jaga thanga jaga no patrol kena go back hin sajagai tongo nungtangi gube khunja kok borok mani tongkai apti rok tasari chini buba gra kok borok manu bo kok borok mai engmani karon tamo chere phangchini simi chini buba gra ni bumama bini ma bufa bono phataro tlang thanga Tripura jo chini kok borok sanai Tripura sargoi ma tongphaya abagai phataro thangi nai kok kitam hin porasuna khaiga no phataro tlang thanga Tripura jo chini kok borok sanai Tripura sargoi ma tongphaya abagai phataro thanginai kok kitam hin porasuna khaiga chin Tripura sabai phaine kok borok saima tongen bagi bo kok borok serung malia ba abu bai bo tabuk Tripura saya ba bo kok borok maya kok yable tabuk gobang mano kok sajak bo kok borok man tongo nung aptiro ul rogo phono aptiro ta satrungdi bo chini Maharaj bo jesipano chayang tongthung kok borok mayang tongthung bo chini Maharaj nung chini Maharaj no apti khei seleng mung kok ta sari asukno 사실은 비니 제노타이 울어 앞뒤로 khai 타 사시tung chini tam PK madam asuk sawina an kok mathasinu kulum kangje tiri sangnamu songo 2023 phaikangke ko bubagra Tripura yakare je Shillong thangai kharima tonginai hine je samani o kokha busu jorte kubo joden kubung tonga ke obnoti tam kok pirom gurinai naidi bubagra tini rajnitik sabun bagai thung bo tini rajnitik thungyaphon tongmanu bini tam obab tong bo tini tangi 2023 phaike Tripura sarwoi Shillong tongnai kebuni khomata krei bubagrano Tripura sarirwoi Shillong ro horitonnani jeng Tripura sa jotono thancha teiso jeng Tripura motha paithung payathung tamni chini bubagrano Tripura hani jeng kharinani ba tamon bai kharnani bo o Tripura motha Tripura rajyo sarkar gothan khaimi angkai bubagrano khari rohnai sabuni ক্ষমতা tong abo kun dino abo সম্ভবya je mannai je khari mannai nung nainai di जों का सुनाय न चिनि बुबा गरनो नों बाहाय कास खारि रहर जों abo no अबस्यै नायनाय नों सानाय साबो चिनि बुबा गरानि मुक्तिनो जों कोन दिनो हाव कलायनार रेगला बिनि एमांनो जों कोन दिनो सकमरने रेगला जों मुख थां सनामनाय न चिनि Tripura सा जत्त hambai media channel ni takuk songno
o media channel ni bising tui chini sara Tripura rajya ni 19 দফা Tripura sarangno ang chini 49 samono Tripura mathani block committee ni ngai kok kesarmung phainai 5 তারিখ 6 তারিখ দিল্লিও যে চিনি গ্রেনার ডেভেলপমেন্ট সানমাनो तयै जे अभियान अभियानाव जों बुवाग्रानो गोबां कुक बरक बाय फुनुगै गोबां कुक बरक थाङै फुनुगै चिनि ग्रेटार Tripura दातिना मानथानि जुबाजु खायनान बागै चिनि सारा Tripura जेनि बुकुं बारा 19 दफा ताकुक संनो आं कयो o koiman bising tino chungbo chini 49 samunibo je mansak chini buwagrani mangno mukhang sanma bagi chung thangoi tongo buwagra chini Tripura sa rongno thancha khainani thangtini rang puisa khibui je jagao kaham kurungkai chai tongnani sirumo tongnani abno a tongthokcha tongno khibui chini Tripura sa muthangjaknani bagai chini buwagra Tripura sano thancha angdi ni sirkhogoi tongo mokolni mukti khibui tongo rang puisa khibui tongo binewa mokolni mukti khibmano chung bahikai chini Tripura sa jotto thanjangni palbaksakai chubawi bahikai chini greater Tripura adai khaimannai obono tini chung phainai 2 tarik simi dillio ronarnai tai dor nangnai 5 আর 6 tarik dillio kaham khai chini Tripura sarok thangai chubachu khai buwagrani imang nomuk thang sanman bagai ang 49 samononi block committee nengai koijau hambai joto Tripura sa 19 দফা takurno kolongka